My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Chakuti iyeyo Mulungu alandire ulemerero wake womuyenera kuchokera kwa ife. Pachifukwa ichi ndi nthawi yakuti Mulungu atilankhule, koma tisanatero tatiyeni tipemphere. Ulemerero ukhale kwa inu Yehova Mulungu wathu, Mulungu wabwino, Mulungu wokhulupirika, wokoma mtima. Chifundo chanu nchosatha. Ndinu Mulungu wodabwitsa, wamphamvu, zimene zimafikira kwa anthu onse amene akhulupirira inu, ngakhale amene sakukhulupirirani aona ulemerero wanu ndi ukulu wanu. Tikupembedzani, kulemekezani pa nthawi ino. Zikomo chifukwa cha chipulumutso, zikomo chifukwa cha moyo umene mwatipatsa lero, zikomo chifukwa cha zonse zimene ife tikuyamika nazoni, zikomo chifukwa choti mwalola kuti tidze pamaso panu tsiku la lero kuti mutilankhule komanso mulandire nkhawa zathu. Khalani pakati pathu pompano, ndipo pamene mutilankhula, mawu anu ndi mawu amoyo, mawu amene apatsa moyo, mawu amene aphunzitsa. Tithandizeni kudzera mawu anu tsiku la lero kuti musinthe miyoyo yathu kumbali imene inu Mulungu wathu mukufuna, mu dzina la Khristu Yesu. Mzimu wanu afungatire miyoyo ya anthu onse amene ali pompano kuti amve mawu anu ndi kuti cholinga chanu chikwaniritsidwe mwa iwo, akhale mdalitso pamaso panu. Mu dzina la Khristu Yesu tapempha, amen. Lero Mulungu alankhula nafe kuchokera m'mawu awo opezeka mabuku awiri a Chipangano Chakale komanso Chipangano Chatsopano. Poyamba, Chipangano Chakale, Masalimo chapter 1, kuyambira verse lake la 1 kulekera 4. Masalimo chapter 1, kuyambira verse lake loyamba kulekera 4. Sindikupatsani page number chifukwa Bible ndikugwiritsa ntchito ine ndi losiyana ndi masamba anu. Chipangano Chakale ndiwerenga Bukhu Lopatulika, ndilo Mawu a Mulungu. Masalimo chapter 1, kuyambira verse lake loyamba kulekera 4. Ndipo Mulungu alankhula nafenso kuchokera m'Mawu awo oyera, kuchokera ku Chipangano Chatsopano. Kumeneku tiwerenga kalata wa mtumwi Paulo wopita kwa mtumwi nzake Tito. Tito chapter 3, kuyambira verse lake la 1 kulekera 7. Tito chapter 3, kuyambira verse lake la 1 kulekera 7. Tito chapter 3, kuyambira verse lake la 1 kulekera 7. Kumeneku ndidzagwiritsa ntchito Mawu a Mulungu mu Chichewa cha lero. Tiyeni tibwerereni ku Chipangano Chakale, Masalimo chapter 1, kuyambira verse lake loyamba kulekera la 4. Mawu otitsogolera malingana ndi bukhu limeneli: Kusiyana pakati pa olungama ndi oipa. Verse 1. Odala munthuyo wosayenda mu uphungu wa oipa, kapena wosaimirira m'njira ya ochimwa, kapena wosakhala pansi pa bwalo la onyoza. Komatu m'chilamulo cha Yehova muli chikondwerero chake, ndipo m'chilamulo chake amalingalira usana ndi usiku. Ndiye akunga mtengo wooka pa mitsinje ya madzi, wakupatsa chipatso chake pa nyengo yake, tsamba lake lomwe losafota, ndipo zonse azichita apindula nazo. Oyipa satero ayi, koma akunga mungu wowuluka ndi mphepo. Amen. Tiye tipiteni Chipangano Chatsopano, Tito chapter 3, kuyambira vesi lake loyamba kulekeza 7. Kumeneku ndiwerenga mawu a Mulungu mu Chichewa cha lero. Mawu otitsogolera malingana ndi bukhu limeneli: kuchita ntchito zabwino. Verse 1: Uwakumbutse anthu kuti azigonjera oweruza ndi olamulira, aziwamvera ndi kukhala okonzeka kuchita chilichonse chabwino. Asamachitire chipongwe aliyense, asamakangane, akhale ofatsa ndipo oganizira ena, ndipo nthawi zonse akhale aulemu kwa anthu onse. Nthawi ina tinali opusa, osamvera, onamizidwa ndi omangidwa ndi zilakolako ndi zokondweretsa za mitundumitundu. Tinkakhala moyo wadumbo ndi wakaduka, odedwa ndiponso odana wina ndi mnzake. Koma kukoma mtima ndi chikondi cha Mulungu Mpulumutsi wathu chitaonekera, Iye anatipulumutsa, osati chifukwa cha ntchito zathu zolungama zimene tinachita, koma chifukwa cha chifundo chake. Anatipulumutsa potisambitsa, kutibadwitsa kwatsopano ndi kutikonzanso mwa Mzimu Woyera amene anatipatsa molowa manja kudzera mwa Khristu Yesu Mpulumutsi wathu, kuti titalungamitsidwa mwa chisomo chake tikhale olowa m'malo, okhala ndi chiyembekezo cha moyo wosatha. Mulungu wabwino ndi wamkulu alemekezeke chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu awo, ndipo kwa iye kukhale ulemerero ndi matamando lero ndi ku nthawi za nthawi. Amen. Tipemphere. Yehova Mulungu wathu, amene munawulula mawu awa kutipatsa ife mwa Mzimu wanu Woyera kudzera mwa atumwi anu, chitani chomwecho pa tsiku la lero. Mulankhule mawu awa ndi kuwakhazikitsa mitima mwathu, abale chipatso chimene chidzadzetsa ulemerero kwa inu ndi moyo wosatha kwa ife. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen. Okondedwa mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, ndimaona kuti malingana ndi sinodi yense panopa akuti ndi mwezi umene tiyenera tiphunzitsane zakufunika kwa mpingo okhazikika pa mawu a Mulungu. Amen. Mpingo okhazikika pa mawu a Mulungu. Pa nthawi yomweyonso tikuyang'ana kuti kwathu kuno chakachi tikuyang'ana nkhani yakusanduliza masomphenya kukhala zenizeni, sankhala maloto chabe, koma zikhale chani? Zenizeni. Amen. Ndiye tikuona kuti mawu a Mulungu akupanga mpingo kuti chikhale chiwalo cha mphamvu cha thupi la Khristu. Ndipo chikakhala chiwalo cha mphamvu cha thupi la Khristu, mpingo sukhala ndi masomphenya chabe zithera pomwepo ayi, koma zinthu zija zizipangidwa kukhala zenizeni mothandizidwa ndi Mzimu Woyera. Amen. Ndipo Mzimu Woyera sachita ntchito pangochita mwachibisibisi ayi, agwiritsa ntchito mawu a Mulungu amene aululidwa kwa ife nthawi zonse kuchokera ku nthawi zosayamba. Mpingo kuti uzikike pa chikhulupiriro udalira Mzimu Woyera ndi mawu a Mulungu. Amen. Masomphenya kuti atembenuzike zikhale zenizeni adaliranso Mzimu Woyera ndi chani kodi? Mawu a Mulungu. Kungopanga maplani. Kunja kwa chifuniro cha Mulungu zavuta. Amen. Lero tikuyang'ana zakukula bwino mu mzimu mwa Khristu Yesu. Kukula bwino mu mzimu mwa Khristu Yesu, molingalira zinthu ziti? Maphunziro onse aja. Kukula bwino mu mzimu mwa Khristu Yesu. Tikufuna tikule bwino mu mzimu, tikhale mpingo wokhazikika pa mawu a Mulungu. Tikule bwino mu mzimu kuti masomphenya amene tili nawo zizikhala zenizeni. Amen. Tawerenga mawu a Mulungu kuchokera ku mabuku awiri, Chipangano Chakale, Masalimo chapter 1, komanso Tito chapter 3. Mzimu Woyera atalankhula ndi m'bale mzathu akuyimba salimo iyi, akulankhula za munthu wodala amene sapezeka pamalo oyipa, sachita nawo zoyipa, koma mmene iyeyo amakondwera ndi mawu a Mulungu, amalingalira ndi mawu a Mulungu, ndipo mawu a Mulunguwo amaganizira usiku ndi usana, mawa, masana ndi usiku, monga amene akunena ku Yoshua chapter 1 verse lake la 8: "Bukhu ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, ulingalirepo usana ndi usiku ndi kusamalitsa zonse zolembedwa momo, pakuti ukatero udzakometsa njira yako nudzachita mwa nzeru." Amen. Amatani? Amakula monga mtengo umene uli pa madzi abwino, pa manyowa abwino, wapatsidwa nyengo yabwino, nupereka chipatso chimene chidzapereka ulemerero kwa Mulungu komanso chipulumutso. Mzimu Woyera polankhula ndi mtumwi Timoteyo muchatawerengera, akulangiza nkhani yakugonjera, kumvera. Masiku anotu mtudzu tuli paliponsetu. Masiku ano kumvera, kumvera kukumavuta kwambiri. Aliyense amafuna kukhala wamkulu, funa kukhala wamkulu. Mukaonetsetse kunyozana kumene kumachitika lo ma social media. Amene makonda ma social media, makonda kulowa amenemo ngati mmene wena afenso timakhaliramo kuti tiziphunziramo, kumaonamo zina ndi zina, kumangoona kutukwana kokhakokha, kunyoza kokhakokha. Koma amene akunyozawo ndani? Akhristu ndi opemphera. Ndipo ena amene timalalata tilipoti, kodi pano mundimvera? Ena angopanga post statement yotukwana, yolalata, pa nthawi imene amanyamula mabaibulo mabwera kuno. Ena achita zimenezi. Please, fufutani imeneyo anthu asanaone. Ngati aona kale, lapani nkutani imeneyo, kufufuta, chifukwa chosakula mu mawu a Mulungu, chifukwa chosatsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Akuti kuti tonsefe tinali ku zimenezo, koma tinachotsedwako, osakhala chifukwa cha ubwino wathu, osati mphamvu ndi ukatswiri wathu, koma kukoma mtima ndi chikondi cha Mulungu Mpulumutsi wathu. Adatipulumutsa chisomo, grace, kuti kativula nkutika pamalo pamene mposatiyenera, anthu opanda chilungamo. Mulungu nkutenga chilungamo chake nkuyika mwa ife kuti ifeyo tioneke ngati zenizeni, kuti tizikula moyo wabwino wa Khristu Yesu. Akondedwa mbuye wathu Yesu Khristu, pakukula bwino mu mzimu mwa Khristu Yesu, tikufuna inu muphunzire chiyani? Mutenge chiyani? Mukule muziti? Okondedwa mwa mbuye wathu Yesu Khristu, tatiye tinapita ku Masalimo chapter 1 verse lake la 3. Pamenepo pali nkhani: ndiye akunga mtengo wowongoka pa mitsinje ya madzi, wakupatsa chipatso chake pa nyengo yake, tsamba lake lomwe losatani kodi? Losafota. Ndipo pali mawu awa ondikomera: ndipo zonse azichita apindula nazo. Amen. Zonse azichita atani kodi? Apindula nazo. Osamangopangapo zinthu chinawamba yayi. Momwe munayambira umachita, kodi kodi izi ziphindu lake nchani? Mudaonapo chani? Apindula nazo, osati mwa njira yoyipa, koma kuti zikadzetse ulemerero kwa Mulungu, komanso iwowo akhale woyanjanitsidwa ndi Mulungu nthawi zonse. Tamveranichi, mtengo, mbewu, tinguti mbewu kuti ikule bwino sizimatengera chikhalidwe cha mbewuyo ayi. Tikumvana? Mbewu kuti ikule sizimatengera chikhalidwe cha mbewuyo, nature of that seed or that plant, no, koma zimatengera zinthu zimene zaperekedwa ku mbewuyo, zimene mbewuyo yazunguliridwa nazo, ikukula nazo, ikumera, kukula nazo. Zimenezo zimene zimapanga chomera chija kuti chikule mwathanzi ndi chibala zipatso zoyenerera. Iyikidwe mu nthaka imene muli manyowa, mukhale madzi imenemo, mizi ya mbewuyo ikhale yolumikizana bwino ndi nthaka, ndipo mizi ija iyambe kugwira ntchito kunyamula madzi amene asakanizana ndi zokometsera mchere wokulitsa mtengowo, mbewuyo. Zilowa munthunthu, madzi aja ayende akafike kumasamba. Akafika kumasamba, afuna dzuwa libwere, akonze chakudya. Akakonza chakudya, madzi aja ayambenso kubwerera tsopano ngati chakudya cha thanzi, chipite tsopano ku minyewa ya mtengoyo, makungu, chithunthu cha pakatikati, masamba, kusonga, maluwa atuluke. Maluwa akatuluka, zipatso zibale. Zipatso zikabala, zikhwime, ziche. Zikacha, zipse, zifike podyedwa komanso potulutsa njere. Njerezo zikapange mbewu ina. Amen. Ndi mmene Mulungu akufuna moyo wa Chikhristu ukhalire. Salimo akunga ngati mtengo wowoka pa mitsinje ya madzi umene ukhala nazo zonse. Mkhristu adutsa muzinthu. Tatiye titaona Timoteo chapter 3 verse like 5. Iye anatipulumutsa osati chifukwa cha ntchito zathu zolungama zimene tinachita, koma chifukwa cha chifundo chake anatipulumutsa nacho, potisambitsa, kutibadwitsa watsopano, kutikonzanso mwa Mzimu Woyera, amene anatipatsa molowa manja kudutsa mwa Yesu Khristu mpulumutsi wake. Chimene chipanga mtengo mujananenera kuti ukule kubala chipatso, simonga mmene mtengowo kapena mbewu ilili chibadwa chake ayi, koma zimene zaperekedwa ku mtengowo zathandiza kumeneko. Andi kwa Mkhristu kuti afike pakukula bwino mu mzimu mwa Yesu Khristu, pakufunika zinthu monga choyambirira chifundo ndi kukoma mtima kwa Mulungu. Amen. Chifundo ndi chani? Kukoma mtima kwa Mulungu. Simungathe inuyo kubwera kwa Mulungu ngati Mulunguyo sadakuyitanire mpando wake wachifumu. Amen. Ndipo ife tili wochimwa, Khristu adatani kodi? Adatifera ife. Ifeyo kuti tizitchedwa Khristu leloli, choyambirira chifundo ndi kukoma mtima kwa Mulungu. Adatikonda ife. Yohane 3 verse 16, pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero kuti adapatsa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Amen. Chifundo ndi kukoma mtima kwa Mulungu zimene zipanga inu kuti mukule bwino mu mzimu mwa Yesu Khristu. Kodi inu chikondi ndi kukoma mtima kwa Mulungu zimenezi munazizindikira pamoyo wanu? Akupitiriza ndi kutionetsa magawo awa. Komanso adatipulumutsa chifukwa cha osati chifukwa cha ntchito zathu zolungama, aa, koma chifukwa cha chifundo chake, potisambitsa kutibadwitsanso kwatsopano mwa Khristu Yesu. Zimachokera kuchani? Mzimu Woyera akafika mwa ife amatiphunzitsa ubwino wa mawu a Mulungu. Ndidamvapo anthu ena ake kuti ine ndikamawerenga newspaper zimanisangalatsa kwambiri, koma mawu a Mulungu nkangoyambowerenga ndimagona. Amen. Mudazimvapo zimenezi? Na anthu ambiri zimachitikira. News osagona. Akangomva zamene wandale wina watukwanira wandale wina, olochita khala kuti chi newspaper chija chili mapeji 6 chonse, amatani kodi? Amawerenga amalizo. Akuti ananyoza chipani chakuti chakuti, akuti zinachitika motere motere, basi uwerenga ndithu disorongo, umaliza ndithu osagona aye, pano umaliza pa. Koma kungoti tangowerengani Yohane 3 verse 16, kungoyamba pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti ana wagona munthu. What? Just a single verse. What? Popanda mawu a Mulungu, abale, palibe kukula bwino muzimu. Palibe kukula bwino muzimu. Ndanena si mmene mbewuyo ilili ayi, koma zimene zazungulira mbewu zimene zimayipanga kukula ndi thanzi. Mawu a Mulungu namene apanga mpingo kuti ukhale wokhazikika. Mawu a Mulungu namene apanga Mkhristu kuti akaona masomphenya abwere nakufika kukhala zenizeni. Mukhale chiwalo cha moyo mu mpingo. Mukhale chiwalo cha moyo mu mpingo. Aliyense sangathe kukwera pagome ngati pano kumalalikira ayi. Ine ndimakumbuka utumiki wanga sindayambire zolalikira lalikira za ine, ndayambira magitala mchalichi. Zimene ndayambira ine, timayimba magitala aja amawaya atatu aja odzikozera chithanki cha nyali. Wenanu mwakula nyali zimene zija zilatha zija, chithanki cha nyali yomathira parafini chimechi, timatenga chimtengo ngati chinthiko kuyika kubola zimawaya ziwiri nkumayimba zimene zijazo. Tidayamba kuyimba ku ng'ombe, tikulisha ng'ombe. Ubusa utilambira wa ng'ombetu, sidambire wa anthu yayi, tilambire wa ng'ombe kumudzi. Timakayimba zimenezo kumudzi ku ng'ombe. Kuchoka uko tidayamba kuyimba pakwaya mchalichi, chigitala chodzikozera kacha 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 kacha, kulemekeza Ambuye. Ndipo ndimakumbuka nyimbo yanga yopeka yoyamba ya uzimu, ndidayisunga mpakana ndidayijambula mchimbale changa choyamba. Idachokera pa chiphatikizo cha malamulo 10 a Mulungu. Utumiki woyamba udali umenewo. Koma mutati kafufuze chifukwa chiyani mawu a Mulungu. Amen. Mawu a Mulungu atalankhula, nonse simungakwere pagome, koma mukhoza kutumikira pa utumiki umene Mulungu adakupatsani. Pali anthu akufuna apemphereredwe, akusowa wapempherera, inuyo Mulungu mulipo. Pali anthu ophunzitsa Sunday class. Eti nimauza abusa Kanyenda tsiku lina lake, limati ineru suyamba kukhala Mkhristu wa Msonkhamanja CCAP. Ndalipo Mkhristu wa Msonkhamanja CCAP 1993 kufika 1996. Ndapanga kalasi momuno, ndabatizidwa momunonso. Uyamba kuphunzitsa kalasi mutiso momunonso. Moti wena anu tenda kuphunzitsani kalasi koma simungakumbukire, popeza dali kale unali utumiki umenewo. Ndiye funso langa kumati, kodi inu kumpingo kwanu akudziwani ndi utumiki wotani? Utumiki umenewo upangitsa anthu ena adziwe mawu a Mulungu. Amen. Chifukwa mawu a Mulungu ndi amene athandiza anthu kuti akule muzimu mwa Khristu Yesu. Mawu a Mulungu, Mzimu Woyera amabweretsera dala mawu a Mulungu. Munthu azikonda kuwerenga mawu a Mulungu. Ngati pali zinthu zimene inuyo mmakonda kwambiri, akhale mawu a Mulungu. Fa mawu a Mulungu ndiye Yesuyo. Yohane 1 verse 1 kutsika m'munsi. Mawu a Mulungu ndiye ndani kodi? Yesuyo. Mukamakonda mawu a Mulungu, inuyo mukudya Mulungu zonse, mukudya mawu a Mulungu nthawi zonse. Ndi malize ndi mawu akuti simungakule, simungayembekezere kukula moyo wanu wa uzimu ngati simuwerenga mawu a Mulungu. Mukhoza kumapemphera kwambiri, mukhoza kumapita ku church kwambiri, mukhoza kuseza maudindo kwambiri, koma simungakule mu uzimu ngati simuwerenga mawu a Mulungu. Simungamudziwe Mulungu kwambiri ngati simuwerenga mawu a Mulungu. Werengani mawu a Mulungu, pakuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate wokha, koma ndi mawu onse akutuluka mkamwa mwa ndani kodi? Mwa Mulungu. Kukula bwino mwa uzimu mwa Khristu Yesu zikuchokera kukoma mtima kwa Mulungu, chifundo cha Mulungu, kuwuziridwa ndi Mzimu Woyera, plus kukhazikika pa mawu a Mulungu. Kodi inu mwakhazikika mzimenezo? Pemphani Mzimu wa Mulungu akutsogolereni kuti muyende mzimenezo. Mulungu wabwino ndi wamkulu ndi apitirize kulankhula mawu awa pansi pa mitima yathu lero ndi ku nthawi zonse. Amen. Tipemphere. Lemekezekani Yehova Mulungu wathu, Mulungu wabwino ndi wamkulu, chifukwa chakutiwululira kuti ife kukula mu uzimu mwa Khristu Yesu tidalira chifundo chanu, koma mtima kwanu, kuwuziridwa ndi Mzimu wanu Woyera, komanso chakudya chathu cha tsiku ndi tsiku, mawu a Mulungu. Tamva, tazidziwa, koma kuti tikhale mzimenezi, mphamvu yatokha singakwanitse kuzisunga izo. Tithandizeni, Mulungu. Taona kuperewera kwathu, koma inuyo Mulungu mukhale mthandizo lathu. Tikufuna inuyo mutitsogolere mu zonse. Khalani olankhula nafe nyengo zonse, usana ndi usiku. Tiyenda mchikondwerero chanu. Mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu tapemphera, amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.